Pandemia COVID-19 no estabilidade polítika nasionál sai dezafiu ba oitavu governu konstitusionál atu implementa orsamentu duodésimu, liuliu rede referál ativu másimu hodi atende sobrevivente. Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun Maria do Rosário esplika ba parseiru sira husi ministériu no ajénsia sira durante enkontru sesta-feira semana ne'e iha Delta Nova Dili. Atu halo konsulta ho implementadór sira maka Ministériu Públiku ho Tribunál, oinsá atu haree mós ba ida-ne'e. Se karik kazu insestu ne'e, bele prevalese mós iha ba iha kazu violénsia, iha ba iha lei kontra violénsia doméstika ka lae. Ida-ne'e hanesan espetativa ha'u-nia atu halo aprosimasaun ba iha autór tribunál sira atu bele hetan solusaun. Maria do Rosário mós sei konsulta ho implementadór sira, Ministériu Públiku no Tribunál, kona-ba atensaun ba kazu insestu. Hakarak hato'o tanba saida maka rede referál durante ne'e la ativu másimu. Tanba oitavu governu hasoru no enfrenta hela dezafiu boot tolu. Primeiru mak problema pandemia COVID-19, estabilidade polítika ne'ebé mak implika ba orsamentu duodesimal, nune'e la iha orsamentu ba programa, no situasaun kalamidade ne'ebé mak hamosu inundasaun iha fulan Marsu no iha fulan Abríl iha tinan 2020 no 2021. Enkuantu violénsia bazeia ba jéneru sai krime públiku aas nafatin iha komunidade nia leto agora, maibé oitavu governu konstitusionál liuhusi Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, hamutuk ho parseiru sira, promove no habelar programa vasinasaun ba sidadaun hotu. Realidade Timor-Leste konsege tama nova normalidade, no hamenus mós problema bazeia ba jéneru. SEI responsabiliza advokasia no reativa fila fali rede referál, atu aposta liña koordenasaun ba munisípiu sira, hodi tulun labarik feto no feto sira ne'ebé hetan violénsia doméstika no abuzu seksuál. Reportajen Adaza Vieira, Ana Rosário, Televizaun Timor Post.